Ọsẹbu. Ọsẹbu, vba na miẹn vbe a i ti gu wẹ guan ẹ? Ẹmwẹ mwẹ wa u lele abu vbe khian Ọsẹbu. Vbe ọ ghi sunu da wẹ? La wowo, fi uyinmwẹ na werriẹ, fi werriẹ, fi werriẹ rhunmwuda imẹ ne ọ sunu na zutu vbe ọ. Wa na uyinmwẹ atọ si na ẹ, Ọsẹbu dede ne uwa fi werriẹ. Oreghe, ne a ya sẹ emwa sin, Ọsẹbu wa na ye mwẹ nian ẹ. Ọ ma rẹn ọkpa ne uwẹ ta. Ọsẹbu wa ti bu ẹgun wa gosi. De ne u ma rẹn ọkpa ne I ye ta, wa ya mẹ ka. De ne u ma rẹn ọkpa ne I ye ta, ẹ? Ọ ke mẹ sẹ satọ tuto. U ma rẹn ta Ọsẹbu. Ẹ? Wa na, wa kpare gue na Ọsẹbu. Wa kpare gue na. Wa na miẹn vbe e ya ra ẹmwẹ wẹ. U gha sẹ vbe Ọsẹbu, u gha sẹ vbe Ọsẹbu, u gha sẹ vbe Ọsẹbu. Wa kpare ẹvbo na. Ẹ? Wa ru wa mobọ luo wẹ. Wa ru wa Ọsẹbu. Kono wẹ gbe wa na mẹ kha to si na ẹ. Hey! Oreghe, Ẹdo werriẹ a wegbe, oghanmwa ya fa ẹre. Oyan rhọkpa mu mẹ vbe ẹvbo na. U ma bẹghe a ma fi dọn ẹbe irẹn. U ma bẹghe agbọn wẹ. U ma bẹghe ẹmwẹ ne ọ kọ wọ ne u ladian. Ẹmwẹ ne ọ kọ okpia ne u ladian, a ya wọn okpia nọ khin. U ma bẹghe ẹmwẹ ne ọ kọ wọ ne u ladian. Ẹ Ọsẹbu. Ẹ o Ọsẹbu. U wẹ a rhie uyinmwẹ iye uwẹ a? Uyinmwẹ iye uwẹ rhie a lele a? Ọse, uwẹ na wegbe, uwẹ ma wegbe. La Ọsẹbu, uwẹ gha wegbe, uwẹ ma wegbe. Ọsẹbu, uwẹ kegbe uwẹ iye uwẹ na wegbe, uwẹ ma wegbe. La wowo, la ọ. I ma ho ne ya, ne ya tẹ mwẹ wẹ le ya. Uyinmwẹ werriẹ, la ọ. Emwi ọkpa ẹrọ ne imẹ aro ne ọ khian kan wẹ, wẹ wa ku si mẹ si iran. Ya gha gu wẹ guan u rrie, a gu wẹ guan u rrie. La wowo, la wowo, la wowo. Uyinmwẹ ne u yin na, I na ma gba, uyinmwẹ na werriẹ. Ọse, uwẹ gha wegbe, uwẹ ma wegbe, uwẹ ma wegbe. Uwẹ iye na wegbe, uwẹ ma wegbe. La ọse. Ọ ma, iyọn nẹ, iyọn nẹ. Erriọ uta. Sokpan ọkpa wẹ vbe khama iran ni a vbe gbe iran ye egbe. Vbe iran gbe iran ye egbe? Ẹdo wẹ ne wẹ mwẹ mwẹ o. So, ọmwa ne ọ vbe ru mẹ vbe rhie ọghẹrẹ na, wẹ khama iran ni a vbe gbe iran ye egbe. A ma wọ ọmwa ẹmwẹ wẹ. Ẹ na wẹ ẹmwẹ ọwọ ọmwa ẹmwẹ. Iran ya gbe iran ye egbe. Iran ya gbe iran ye egbe. U ma wẹ ọmwa a vbe wẹ mwẹ wẹ a? Ọ ma, iyọn nẹ, ya fi werriẹ. Rhunmwuda wẹ nọ, wẹ ọ i. Erriọ uta. Erriọ uta Ọsẹbu. Uwọ nọ, uwọ nọ, uwọ nọ, uwọ nọ. Ibu iyọn nene a ya fi werriẹ. Owo la ọ, la ọ. A wẹ ọmwa ni mwẹ nuẹn, wẹ vbene ọ ye, la wowo. Wa gha yin vberriọ na, udu mwẹ a werriẹ. Orhiọn mwẹ sotọ. Ya fi werriẹ. La ọ. Baba, wẹ ya fi werriẹ. Ya fi werriẹ. Rhunmwuda wẹ. La ọ, la ọ. Emwi a rhirhi yu mwẹ, ya gbe. Sẹ ọmwa ma okpia vbe ọkpa ẹre. Iyayi. Ọ khama wẹ a fi werriẹ, a fi werriẹ. Iyayi. Ẹsẹ, kọ. Ọ wọ ọkpa okpia lele, ọ okpia vbe. Egbe ma da rhie okpia. Iye rre owa nia, ma kpa sẹtin aro. Ọsẹ vbo yi? Ọsẹbun. Ọsẹbun. Iye Osanobua mwẹ, ena emu. I kevbe ye uwẹn rre banbanban. Ah, ma ọkpa wọ. Ma o. Aigbe. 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 Anihi. Isaka. Oye. Aigbe o. La gun mwẹ tie ẹre. Okay. Wẹ ne ọ zẹgiẹ o. Aigbe. Ọdẹ wẹ iran rrie ọfia. Kọ. Kọ. Iran wo wa. Aro wa ma ya vbe ma. Kọ. Gbuẹ o. Oye se. Wa tọ. Ọ ma na. Bye bye o. Ukọ levbi na ere o. Hey, baba, easy, eh? Wa vbe ya. Wa vbe ya, wa wẹ. Dẹrriọ ni. Ya. Ọ sẹ mẹ na wu wẹ. OCA, ọse. OCA, ọse. Oya, oya. Imẹ wa vbe lele uwẹ. Ọse, ọ vbe lele uwẹ wa tama. Ma ke yi so. Emwi ne uwa ru yi vbe ẹdẹrriọ ni, ko ma rhie mwẹ. Ko ma rhie mwẹ at all. Agbe, ọ ru yi tua gbe. Wọn, erha mwẹ wo ya sẹkun, vbe ne a ma na kie ẹre, ọ suru nẹ, te ọ gbe ọmwa. Levba sẹ evba, okpia ne ọ ma khakha ye emwi ne ọ sẹ egbe rre udọmwa, a gha zẹ nẹ vbe ọ ye ẹvbo, ọ ya vbiẹ gbe owẹ sẹ mẹ. Ọnii ọ sẹ otọ ọmwa ne ọ ma sẹ otọ egbe, ọnii okpia ne ọ ma miẹn uwa ya sẹ. Mẹ ni mẹ ye, mẹ ni mẹ ya si mẹ. Ghe, uyi ọmwa ma khama wẹ emwi ne ọ ru ẹvbo na, ighẹ ma, ọ ma, ẹ fi werriẹ da, ọ ma khama ọ rria wẹ te ọ rria, wẹ wetin ye dọlọ yi. Mẹ mu uyi de ne erha na obọ uwa na mu ẹn, mẹ dẹ mu ẹn. Wa vbe mu uyi, wẹ ghẹ, uyi ni, erha ka bọ wẹ mu egbe, wẹ ghẹ ọmọ ne ọ bọ wẹ mu ẹn sẹ ọ rria zẹ na. Azun uyi, ẹ i ti gbe ibẹ do wẹ ne ọ mu azẹn, ẹ azẹn. Sokpan ọse ma ya hin, wa ya wẹ egbe vbe dan. Vbene ọ vbe fo vbe khin mẹ nẹ, dọmọ vbe fo vbe khin yọn ghi yẹn. Ọ i mẹ ọ fo na vbe khin mẹ. A gari na rri. OCA ọse. Ne wa vbe rre ban na, wa sua, wa gbinna, wẹ wẹ tẹtẹ ọzun wẹ. Wa sia, sia ogba, za wa o. Ọ wa rre ban, wa kpo mu orhiọn sotọ. A wa wa dọlọ, da dọlọ wa dọlọ. A wa ku na ka, ku tama wẹ. Ọse. Ọse. Ọse lare, wẹ rrie na. Wẹ lare. Ẹ mọ tu wẹ. Ah, lare. Ah. Yo biẹ ka wa khian. Kọsunu yi. Dia, ọmọmọ wa yi khian. Emwi ne ọ rre evba wẹ, ọse vbe ọse ma na zẹdẹ avbe gu. Iku ni ẹ vbe tọ. Ẹ nọ rre gbe ko. Wa eva vbe gu nẹ nian. Azẹ bu wa vbe dẹrẹ wa, wa gbẹna gbere gua. Deghẹ vbene wa eva gu ima vbe. Ugi ma vbe na na vbe a gu. Dọlọ hin wa dọlọ yọ. Ẹhẹn, nobody. Wa vbe gu nẹ nian, avbe kẹkẹ na vbe wa dọlọ yọ. Ọ mu ye otọ. Wa gui, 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 gui. Ẹ, vbene imẹ ye, mẹ mu ohu, mẹ ma di yẹn mu ohu. Ovbi ọbo nọ ga. Ẹ nọ wẹ, ọ bu wọ ikẹ yi na, wọ gui kherriọ. Do ke na na vbe wẹ o, wa na wẹ, wẹ ba, ọ i mẹ ke na wa talọ nẹ vbe ẹse ra yi. Ya. Mẹ ka wa wẹ, wẹ ku te wẹ degbe ban. OCA ọse. Ẹ ma zẹdẹ vbe a guan egbe uwu ebo ọse ọmọ na ya sọ. Ma wa yi ko ma egiẹgiẹ, era wa use talọ, talọ, talọ. Wa vbe a de ma ko wa ne wa gba talọ do va wa. Wa vbe ra gha ọse a. Iya. Ẹ ma vbe ra gba wan o. Iwẹ ghẹ ne ya vbe ra na ni wa vbe ko ma yi giẹgiẹ. Ẹn. Wẹ, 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 wẹ. Okay. Ẹ gbe uwa, uwa ghi gu nian, ọnii ẹzọ fo nẹ. Wa miẹn na wẹ, irẹn wẹ irẹn gu, wẹ wẹ gu, ẹzọ fo ghe nọ gu. A ku na ka wa ku ni. A sẹ wẹ da gha rhie ra e, erha ọkhẹke nọ yi. Ẹ? Unu ẹdẹ ya vbe agbọn, a na vbe khe gbe gbe gbe. Vbene iran kpaegbe nian sẹ. Erha wa sẹ o, oko ya ma khin. Wa gbenu sẹ obọ, yọ bo. Ee, ọ fo nẹ na. Ya wia, ikhuo talọ. Ere filo ta wẹ, wẹ ba ẹre ọvbokhan lele ni, wẹ, wẹ, e ma di mu ọmwa mu ẹ, wẹ ye ko ne ya rriọ ẹ. Yes now. Wẹ ya wẹ ni do sia ọgba, orhunmwu yẹn nọ lele irẹn do ẹ wẹ ọvbokhan gua le. Nọ isunu na nian. Gbe evba ye uwa dọlọ yọ nẹ, gie mẹ rhie uwa rriọ ejidele. Ẹ yo, iran ya vbene ya kue owa, ota vbe kue ota vbene ya vbe mu egbe, de uwa de family man, si koko ota ro ya da. Ọmọ na bu. Ẹ ma sẹ. Ya winna ta nọ gue wẹ. Obuzọ era, nọ ra ka ghẹ. Rere, rere ota. U ma rere vbe abọ ma sẹ. Egbe ma wa sẹ. Ọma, mẹ a zẹ gẹs wa. A mẹ gu otọ na dọmọ. OCI, ọse gie wẹ wa lele wẹ sẹ. Wa, a i lo, wa tọ. Wẹ vbe a khian, rere uwẹ vbe mu na sẹ. Wẹ wo, bẹghe na wẹ. U na ye mu ẹzọ na rẹn ke na kpa do wẹ, wọ hu dan wẹ bu. Wa. Ghẹ rhunmwuda wẹ nọ, ya gbe emwi ma baba. Eh? Ya gbe. Unu ẹ, rre nu yanyan. Then wa wẹ wa gbe na ni, ọ ma te mu ẹn otọ rre nẹ. Ẹghẹ. Ẹ a ka to gẹgẹgẹ ihuan ya nọ mwẹ tin. Imẹ ọrhiọn. Abọ fiẹkun rre. Erha ra wa vbe a lo nu a le vbe na vbe ihuan ya nọ. Ọtẹn wẹ rre nẹ? Ẹ, ọ mẹ rre. Ẹ ke nọ la ghe, egbe wa wọ mwẹ. Ubẹ yin nọ yin. Ubẹ yin nọ sẹ yin. Ọ hẹn kpa wa rre tama, ọ tama kpa wa rre, kpa wa rre. Ọ Ọ wa kun kpa. Mẹ ma de gbe ọgue. I ma de gbe ọgue. Ha? Ba ghe emwi rhọkpa wa sunu da, ẹ na vbe kia. Emwi ne ọ gbọgbọ ne owa nua. Emwi ọghan wẹ emwi, te mu yan wẹ emwi. Ọghan ma kpa rrie owa kun kpa. Ẹ tama ọmwa. Ọ wa wi na, ẹ ke na gualọ rrie. Mẹ a sunu ẹ. Wa rrie. Wẹ ne Jeff ru mẹ ya miẹn ọ ya de tọ miẹn ya wẹ. Mẹ a zẹ. Ọmọ. Amanamase. Ọ wa do wa. Ẹhẹn, ọse. Ma vbe ọse mwẹ, ọse ne ma vbe oji ya vbe ma ya vbe te ima ba wẹ, ma na vbe ọse ma ke ma vbe a gu na vbe do, na vbe guan ya, ma ya guan. U gha rinmwian. Ẹ o. Rhunmwuda irẹn kpẹbiẹ ye wu. Ẹ o, ya rinmwian. Wa, ovbi ne ima ma ye ye. Awa, ọ wọ bi mẹ. Ya na rinmwian. Kọye. Yo. Ah, Ewemade. Kọ vbọ ye? Kọ, kọ. Wa rrie owa kede. Suwẹn vbe evba ya miẹn Jeff ohu. Ah, ọ ma kọ, kọ. Ọtẹn vbo? Ọtẹn mwẹ. Ọtẹn rre owa ke kpa, mẹ ma dọ vbe kpa nẹ. Ọ wa gua. Ọ ma, wa sẹ owa tama ẹre vbe idiakhọ, ẹ nọ rere rre. Wa diakhọ vbe emwa obọ rrie owa. Ẹgbokhuo, wa sẹ owa, wa tama ẹre wa diakhọ ẹre. Ọ ma o. Ẹ nọ rere rre. Ọ ma o. Kọ. Kọ, sister. Kọ, ya zẹkẹ. Kọ. Iye bọ wa. Mọ kpa su yọ. Uwẹ a ru. Ẹ, a levba ẹkhẹ wẹ. Ẹ? Ya te levba ẹkhẹ wẹ, mẹ gha rre baba na. Ọ levba ẹ? Ẹ. Ẹ o, di iwinna nẹ o, eghe mu vbọ ye vbe owa na, yẹn vbo yi? Ii. A miẹn vbe owa. A miẹn eghe vbe owa. A miẹn vbe owa. Ọghe sẹ bun. Yẹn rhie ọghe sẹ bun. Ẹmwẹ yọ vbe nọ zua. Ọ tuẹn ni ghe eghe. Eri wẹ. Wẹ gba zin egbe, uyinmwẹ ne ogheghe yin na, uyinmwẹ ne ọ kẹkẹ nọ. Ne a na miẹn wẹ ovbi alẹ kevbe ne ogheghe ye ni na, ẹmwẹ uyinmwẹ mwẹ rhọkpa nọ tie ru. Vbe ọ gberra, ọ wa khian wẹ, ghẹ, a ma wẹ ne ovbi ọkhan kherhe wa kọn gae. Sokpan ne ọ miẹn ọkpa rre unu ne ọ ya gu ẹvbo ẹzọ rre. Vbene u ma na gu ẹre guan vbe owẹ ni ghẹ ogheghe. Ẹdẹ ne oho a mu mwẹ owa na, I ra isolẹ ye otọ, ọ kẹ ne uwa gha ya mẹrẹ ya hie vbe owa mwa ni, vbe ọ sẹghe wa miẹn. Ọ tuẹn ne okhuo. Emwi ne ọ khọ wẹ, emwi ne khọ gie ọ miẹn. Uweghi, uweghi. Ẹo, emwi ne I miẹn ovbi ne ọ rriọ, ya I wa kpolo nẹ, I le khọ ẹre, ọ rre tota, ọ tota sipẹrẹ. Ọ ee, ọ ghi re gbẹgbẹgbẹ, ẹmwẹ kẹrẹ zogbo, zogbo. Mọmi, ọvbokhan ukpẹ ne ọ wa lele khian ni gho, usun ne ọ bun, ọse bun ya tie, emwi ne ọ ghi ya tie, ma ne ọ ru ẹvbo ne ọ le mu do ni. Emwi ne ọ rhirhi miẹn vbe egbe, ọ miẹn. Uwẹ a wa mudia khẹ isi. Te wa mianmian. U te mianmian. Bata. Ẹ o, mudia, ọse. U te mianmian. E bata, iwẹ ghẹ, I ma rri evba. Uwẹ gha o. I ma ru emwi bata, iye mwẹ nọ. Wẹ ma rri evba, ovbi ẹkẹ kpa vbe owa, anytime ya sẹ, wẹ ma rri evba nẹ, kue ne kpa. Ẹvbo ma de wo nene. Ẹmwẹ wẹ gha da. Ẹgbẹta. Oh, Alisa. Ah. Ẹdua ye kue mu mwẹ, mu mwẹ, iye mwẹ. Ye. Ah, nene evbare wẹ le, ọ ma ye ga. Wẹ mẹ te wa vbe tie na ne u do rri evbare. A mẹ na kpe obọ mẹ te wa ka mu de na. Ẹdẹdẹ na sa ye uwa, ide wa magare yi kọ hẹ ra wa rrie. Magare mẹ. Ọ te gbe mwẹ ọmọ nẹ o. Iran ẹkhọ ọmọ nọ ne egbe gẹ. Ọ tie ovbi iye ne ovbi ada. Evba i vbe te do tie wẹ na vbe mwẹ. Wẹ dẹdẹ gbe obọ rre ku yẹrre, ya obọ wa rriọ. Ah. Ọga. Ẹ ọni nọ ohu a nọ de nọ ru ni. Wẹ wọn gidigidi. Wẹ fo ne egbe mu, egbe mu wẹ gbe. Ayo wẹ si yo, yo, wẹ si. Wẹ ni mọ, wẹ mọ, wẹ sẹ. Ọkpa rọ ni, wẹ ni khama wa. Ẹ wa ye. Oni hi. Ẹ zi ma wo ye. Wẹ. Hah? Kẹmata. Oh, oh, wẹ sẹ, wẹ sẹ. I, wẹ ya bọ ẹ. Ọtẹn nọ na, ọ wia kẹkẹ ya gbe. Ẹ ovbi iran wẹ sẹ o, wa wẹ sẹ, ko. Wẹ sẹ vbe tama wẹ vbe na vbe rrie. Rhunmwuda ẹmwẹ ne ẹzọ ye, avbe gue avbe wa dọlọ. Agbọn na kpa nọ. Ọ wẹ wẹ khin na. Anything, anything, ya fẹ, ne ọ ya wẹ bọ. Ya ti wẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ko. Ọni rhie ma mwẹ wẹ, a wa mwẹ ọkhẹ. Okpia ne ọ rẹn ne okpia ẹkpo ne ọ rẹn vbene a ya yin ẹre kevbe wẹ okpia ne a ya yin sota. Sẹ wa wa nẹ. Osanobua kpasẹ ọnii na fian ẹre. Papa, a i wẹ na do kpa. I de ye ẹvbo, ne vbe ẹvbo na, a ru emiẹn iran. Emwi ne egbe iran mu iran. A gha kpa. Ọre ọdo ya gha ru nene. Ẹwọghọ wa wọghọ dẹ. Kọ ebo a. Ya miẹn. Dalo wẹ tuẹ mẹ. Tuẹ gue ne kue mu. Ija. Ivie ra uru nẹ ga ogogo ba. Wa kede. Iya miẹn ọse mwẹ, ọse bun. Ọse bun guẹ na, ọ ma guẹ na ẹwẹ. Ẹmwẹ ọse bun ma guẹ na ru ẹwaẹn. Ọ gha gbẹki wẹ otọ na ye ẹki ọdọ guẹ ni. Iguẹ mwẹ obọ vbọ. Awa ye. Iguẹ mwẹ obọ vbọ. Awa ye. Ọse bun ẹ ti ye ẹki gbe mwẹ, ẹ ti ye ẹki ọdọ gbe mwẹ, rhunmwuda okpia ni wẹ mwẹ nọ. I wa wẹ mwẹ sa yọ, ẹ ti ma wẹ vbe gbe ima. Ẹ guan. I te guan, I nẹ Benin na guan. Owiẹ. Uwẹ. Owiẹ ne ọ ta, iyan guan ko wẹ je na. Iya. Ne wẹ mu ẹre ma, u wa lu ẹre na, u wa mu wa bo, u wa do. U ma bẹghe wẹ nọ. Biko na fẹ gbọ, ẹ ọse wẹ nọ. Ẹ ọse wẹ nọ a. Ẹ, owiẹ. Nene ọse bu wa vbe ti gbọgbọ. Vbene u yi vbe fu sẹ vbe ẹvbo na, ọse bu ye vbe a gbe kan ẹn. Ẹ, ẹmwata ne ọ gele gbe kan ẹn. Ẹmwata ne ọ ọse bu gele gbe kan uyi. Sokpan na ghi ye ne emwi ya fi werriẹ nẹ ye. Iran ghi gui, iran wa dọlọ nẹ. Mẹ ọ ghi họn oghe na. Ayen du wa gha rre ototọ, eni iran na. Iche. Mẹ wa gugu vberriọ. Ma wa dọlọ ni eva ne iran ghi gui. Ọ wẹ ne ọ gie egbe a mu. Iyo. Gie egbe a mu ẹ. A wẹ egbe, a wẹ rhie ọdafẹn ladian, do rhie. Biko na fẹ gbọ, ẹ ọse wẹ nọ. Ẹ ọse wẹ nọ a. A tuta ye ku ọkpa wọn. Ye la wọn mẹ gbe mwẹ wa le. Emwi ne imẹ le. Ya ẹ vbe dọ sẹ. A rhie kere uke de ne u ya re. Ayọ ni sẹ ne u rhie kere. Wa le. Torí ẹ nẹ, ma wo iye vbe nọ. Wẹ de ti ma ko de Calabar. Ode, wa ko bọle. Ode Calabar. Ọni gba, ọni gba, torí ẹ mẹ ọ vbe gbe mwẹ. Ka kha mu wẹ ni first day mẹ wa miẹn wẹ ni. Mẹ te yo ru na wo na. Ọre nọ wọ. Ọkpẹ ni ke ta wọ ma serious. Dey too serious ma kpa ẹvbo na rre, you understand? Vbene ọ ye na mẹ mu egbe. Etu mu egbe ne a ya travel ke ne a die etu a travel nẹ. U ma miẹn ovbi okpia na ne ọ rre uhunmwu vbe dia. Ẹghẹ na ne ukpo ya lele mwẹ kpa. Ọ ma rrie ukpo na nian. Wẹ ma miẹn wẹ emwi ya fi werriẹ vbe owa iran nian. Ọtẹn wa mu egbe ne ọ ya travel, ọnii dobo, irẹn te ye wẹ ne emwa vbe a ma wu wẹ ne ọ tin mwẹ, you understand mwẹ? Emwi ne ọ sunu is that, wẹ wẹ emwa agbọn na na, eso wẹ erriọ ọmwa rrie azigho, eso wẹ erriọ pant iwi vbe rri, erriọ boxers iwi, eso a ya rrie azigho rre nẹ, iran do mu yahoo ko da iran wẹ yahoo ọ wọ na, yahoo ọ ma wọ ni. No wahala, ọtẹn mwẹ. Emwi ne ọ khian sunu is that, u try. U kha miẹn avbe etuẹn ọ de erha ne ọ di iyuẹ nọ, ne ọ rhirhi a khin vbọ. Iran do kha wẹ erriọ vbe do mu wẹ a rrie ẹvbo vbe ya wẹ ya zẹ igho. Understand me? Ẹ worry, ọtẹn mwẹ, ya wẹ nuẹn, emwi kherhe nọ. Understand? So far as u dọ, emwi na wẹ ne u vbe owa, wẹ te wẹ. Understand me? U rhie iyuẹ nene ọ kẹke. Ẹ kpakpa wẹ erriọ na wẹ na, erriọ ma, na ma wẹ na. Wa te wa mu egbe rrie otọ. Igho na emwi kherhe nọ, understand me? So emwi ne ọ sunu is that mẹ ke kparriọ, na ma miẹn egbe, ne I miẹn na khama emwi ne ọ ye. Understand? No wahala. Erriọ nọ, a rre nẹ. No wahala. Iye te wẹ ne emwa vbe a ma wọ te mẹ. No wahala, baba. No shake me. Dọmọ, I really appreciate. Dọmọ, sir. Engineer na nọ wẹ iran rre, ọ ma rre. Ne I wẹ ne iran rrie owa. Ẹ te wẹ rrie odọ. Ẹ wẹ la rre nian ne I mu ẹsẹ. Okay, okay. No wahala. Dọmọ too. Ne kherhe ni hin wẹ mianmian ni. Iya ma. Ogheghe, ọ te iye ne ọ rre obo, ọ kha sẹ vberriọ wẹ, iran ru iyobọ ne iye, ọ wẹ iran mu ọkpa ima vbe wẹ. Ima vbe iye ra izo ẹvbo osin rhunmwuda wẹ ọkpa ima ke ho ẹse. Ma vbe iye vbe ghẹ ẹre, ma na wẹ, ikhuo, ẹ khu obọ kie na vbe ẹvbo obodo. Iye ẹre ma ta. Ẹ nọ vbe ẹghẹ ufian gbe yi. Ẹ na gha na wẹ, u dobọ zozo wẹ, u fian wẹ ikpia nẹ vbe ẹvbo na. U na wa miẹn wẹ, u ya ru ẹfo vbe ẹvbo obodo. Iye na wẹ, wa rre ne ima khama wẹ, mu a khian. Da nu ya ghe mwẹ ni. Ogheghe, mẹ wẹ da ọnii ghe. Ẹ mọ yan o mẹ. A wẹ lu o. Erriọ nọ wẹ. A wẹ mẹ lu o. I na ya ru wẹ de nu ọ miẹn ru. De nu khian miẹn na ya ghe wẹ. Ẹ o nu vbe mẹ mẹ. Ogheghe. Wa te emwi ne uwa ta nia. Ọ gha re ne imẹ do a rrie ẹvbo, imẹ do rhie uwa yourself. My brother, head the border. Usẹ na khian wa ye ne yo. Ogheghe. Rhunmwuda imẹ ke rhie. Ire wẹ bo ni rhie. Ẹvbo na ye, ẹvbo na na biẹ mwẹ, ẹvbo na na wan, agbọn vbe ma ẹvbo na, mẹ vbe ke ne imẹ rhie. Ẹ o. Ogheghe, ọ vbe ke ne u rhie. Ọ ma, vbe na wẹ ọghe local ne ọ rrọọ na, ọ khian na, I rhie ọdiọn wẹ, dobọ ẹrọ. Ogheghe. Vbene uwa gbe ebebele lẹ ẹvbo na kẹ, okpia na wa mu ẹko na ne ọ wa mu yu obọ vbe mu gu mwẹ vbe owa. Okpia gha mu ẹko mẹ, I biẹ ọe. Ọ ma kan wẹ, ẹko mwẹ re nọ. I gha mu ẹko, ọ ma kan wẹ, gu mwẹ mu ẹko. Ọ wẹ khian ma biẹ. Ovbi uwẹ ya biẹ a? Ọ vbe khian biẹ. I gha mu ẹko, ọ ma kan wẹ, gu mwẹ mu ẹko. Owiẹ, ẹ mẹ ọghe lele yan. Mẹ ọ le yan. Ọ wẹ irẹn ma ọnii, ma vbe agbọn. Vbene agbọn ya ma wẹ, ma vbe iye te vbe mudia yi. Sia e. Ẹ o mudia wẹ yo. Wẹ ye nene ẹvbo ebo na guan khan na. Uyo. Ovbi ọtẹn mwẹ na kha ya, owa ne ọ wa bọ ye idunmwu odọ. A la fo. Emọ ni rre ẹvbo ebo ya, mose mose. Ẹ, ghi gba ẹ, rre vbe igue wa, ẹ, rre. Igue ẹvbo ebo. Ogheghe ne ọ si ẹmwẹ na vbe unu a khian wẹ, agbọn a ma wẹ, ọ ru na ma. Rhunmwuda wẹ, ẹvbo ebo, ikhuo, ọ mobọ ma na rhunmwuda wẹ, ugha ne Osanobua ya ye iran dia agbọn, iran gha kie ẹvbo ebo dọ, ebo ya dele yọ puẹ, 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 gi ma owa. La ovbi mwẹ ne u ya kie eni, yọ nọ o. Ne iran dele yọ ne usẹ na, ma miẹn wa suọ bugi ne owa na. Usẹ na vbe kpa ima egbe rre. Ne I ya kie ne iran. Uwẹ wa nene ẹvbo ebo. Oyi. Uyo. Ogheghe. Ne I ya kie Julu mwẹ ne iran. Ne iran dele yọ puẹ, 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 puẹ. Ogheghe. Ọ ma, ye. Wa ya si ẹmwẹ na tan gbe. I gha yo. Sokpan ọkpa nọ. Ẹvbo ebo ni. Wa gha vbe ya yo. Wa mu ọse bun lele mwẹ. Ena rhunmwuda ke ọre ya ye, emwa ni yo ne iran ye. Iye. Rhunmwuda ọmwa ni mwẹ da ẹre, ẹre nọ. Wa mu lele mwẹ kevbe wẹ, I vbe la otọ, I lẹ gbele ibia, okẹ o, ẹ khian la. Wa gha mu egbe, mẹ vbe mu egbe ya. Wẹ wo. Wa wẹ. Wa. Iye so a e, u ki a winna, ọ lugha ne ẹbọ a winna. Ọna ẹbọ, ọna ẹbọ, u ki ro. Ẹ fi ẹmwi. Vbene u ta ban wẹ, rhunmwuda ọvbokhan okpia ni ne ọ ma sẹ okpia ni ne ọ ho ua ni. Ọse mwẹ nọ o, uwu ọse ne ọ bọ ua, emwi ne ọ ho ua vbọ, ọse ne ọ ho ua ne u ya rere ni. Ẹ u na wẹ, wa yu ya bẹfe ku nian. Ẹro ne ọ ke ẹvbo ebo rre, u ma nu a khuan nu a gẹ wan. Dobọ ẹro. Iye na ya miẹn wẹ, iyobọ na vbe tuẹn mwẹ nuẹn na wẹ, ghe, ọ li ima ban. Mẹ tobọ imẹ, mẹ a ye. Osa wẹ sẹ o, wẹ a khian. Okhuo a ye ukpọkpa ya ma vbe ẹvbo ebo, okpia a ye ukpeva ya ma. Uyẹn okpia eso vbe ka ma sẹ ọkhan. Ma mẹ ne irẹn wa viọ obọ, irẹn wa viọ obọ yọ kakakakaka. Igho wẹ ja. Sokpan ọkpa nọ ye vbene iran yo na, ọ mwẹ o wẹ, wa miẹn do zama, ya deba ke ya. Wẹ ghe igho, I vbe ghe igho. Ọse mwẹ ọkpa ọ ke Ghana rre. Ọ na vbe emwi na vbe ha yi, I wẹ ọse mwẹ ke Ghana rre, nene Ghana ya ma rhie ọmwa vbọ. Ah, ah. Ọse mwẹ ke Ghana rre, ẹ na khama wẹ I ho ne I lele a rrie Ghana. Iwinna vbe ya ru ne ya, ne imẹ vbe ya ru ẹre, ne I vbe ya ru ẹre. Sokpan ne ọ ma ne ọ rre ya ru, ẹ na wẹ ne I khama wẹ zẹ vbe iye mwẹ. Osebọ. Mummy ka ban wẹ ẹghẹ na hae. Ẹ ne kene iran wẹ iran yo, erha iran. Ọ iran rre erha iran igun. Iran rre iye iran igun. Iran rre ọtẹn iran igun. Vbọ sẹ khian na ha? Nene emwi, Bros, ma vbe tie ẹre, ne iran wẹ iran ru. Ha? Wa tama Ghana, ẹ na, ọ ma rẹn, I tie ẹre fi obọ ya mẹ nọ, irẹn ru rha mwa, irẹn ru bọ ya yi. Irẹn, emwi ọkpa ne u wa guẹ, ọ wa han kpa wa ro tama ọmwa. Mẹ ghe ọ na wẹ tama mẹ. Wa din lẹ kpa ba nian, I miẹn rhọkpa, u ma so yan gba, ya gba emwa na dan, vbe owa mwa. So, ọ ma. La ọre, ọ ma sẹ odọ ni. Ẹ, wẹ gu iran fi obọ amẹ ne ọ roro. Ẹ nọ. Ovbi, ovbi ẹvbo na, ovbi ẹvbo. Hẹn. Hẹn. Mẹ vbe yi na nian wẹ, ọse ruẹ ni, ne ọse ruẹ ovbi Ẹdo ta ni. Ovbi ẹvbo na nọ, erha bẹ, erha yan owa ne a ye, ne a plaster ni. Paint nọ ba paint. Ẹhẹn, ye kevbe da ẹre. Ẹhẹn, ugbẹn nọ yi nọ vbe tuan. Vbe gẹrẹgẹrẹ nọ rre, idun ne ọ gbọn rre, odọ gbọn ne ọ da khian ni. Two flat vbe ototọ ni. Three flat vbe odẹ ne store wa rri ba ni. Nene ovbi ọse mẹ ni ọ bọ. Oko. Oko. A na wa rre igue, ọmwa ni mu, ọse mẹ ọkpa ni vbe mu kpa vbe na, si ya vbọ ni ọ gba rre ye na. Idun ne ọ kpa, idun ne ọ gbọ ọdọ. A wa gbe ya boundary, ya na gba. Ọnii ọ be school ni ye vbe school ne ọ khua ni. Oko, mi wẹ nene mia. Igho rrọọ. Na ọnii nian, nene ọse mẹ na na, Osanobua eso wẹ vbe irẹn ra, ọ ma ma ẹvbo ẹgbẹ. Ẹ o, ọ ma ẹvbo dẹ o. Awọ iran rre ya ye ọmwa vbe uwa, rre ya ye ọmwa vbe uwa. Ẹki na gbọn ya, na gbọn ya mu ọmwa ruẹ ne ya fẹ. Ẹhẹn. Ẹ mẹ ne ya fẹ mẹ wa vbe do ghe na wẹ a, mẹ tie ota ẹvbo na o. Ọ ma rẹn irẹn wẹ ofi obọ ya mẹ ne ọ roro. Afian mẹ wẹ, fi mẹ wẹ, wa wo emwi dan. Afian ọkpa ne fian mwẹ wẹ emwi ọkpa ne u guẹ, ne ọ ma guẹ ban ọre, wa hia kpa hin wa rre, u tama ọmwa, u din wẹ emwi. Ọ na fian ma fian mwẹ. Mẹ ọghọ na nian wẹ vbe tọ na ma mwẹ. Ọ ma mwẹ. Ọ i kọzọ lọkpa ne uwa kpa, ugun mwẹ. Ne I vbe khian lẹga gbe. I vbe lẹga gbe. Rhunmwuda a fi obọ ye aro wẹ ne u ku. Wẹ. Ọ si khian lẹga gbe mwẹ. I vbe miẹn ẹtin vbe. Ọ ma. Ya ye ye okhere. Iye rre ẹvbo na, vbe ye kevbe rhie ẹvbo na kpa ẹsẹ. Kọ, egbe ẹvbo. Ọ ye si, vbe te wẹ i lotọ la ẹvbo ebo? I ja ye lotọ, iran fi odẹ nẹ. Wẹ ma dee. Uzi ọna i so wi ma. Oghugha. Gbe wọ mẹ je mwẹ nọ, ekue ni kpa ye wa rre o, I khian ovbi ọa. Owa ghi dia. Ẹmwata. Ẹhẹn. Ijuwẹ. Egbe wa wọ, ọmwa wa khu imẹ ye owa. Wẹ ma dee. Ẹmwata wẹ tama imẹ na. Odẹ vbo? Ah, boyfriend ọre wẹ ne u gha so wi ma. The boyfriend nọ ni? Ọtẹn mwẹ. Ọtẹn. Dọtẹn nọ hin. Ọtẹn mwẹ nian. Ghẹ la ọla. Wa rhie orhiọn ivbi ọdide. Ma vbe ọtẹn mẹ, ẹmwẹ ọmọ ni ma gba je. Ọtẹn kherhe gbe na, ibata mwẹ size la ọ. Ye kene I je mwẹ gie mwẹ, so ma do asu. So mwẹ. So mwẹ ya vbe so wẹ ya de vbe nọ de so mwẹ. Oreghe. Oreghe. Sir. Vbọ sunu? U ya sẹ emwa sẹ umẹ, umẹ mwẹ, umẹ, vbọ khin? Osẹbun, ebe na ya wọ mwẹ nẹ, a i ta vbe gba gbọ wọ wan. Ma ni sẹ wẹ a ye. Iye mwẹ vbene I do mu egbe ẹvbo ebo, vbene I do a rrie ẹvbo ebo. Mẹ vbe a khian hẹ, sokpan ọkpa nọ, irẹn wi make up mind mwẹ nẹ, mẹ nẹ ke ne imẹ rrie. I mwẹ ke ne I rrie. Ẹ te khian vbe lo kẹ o, a rrie ẹvbo ebo, ne imẹ ya lẹ gbe Libya. Ne I ya lẹ gbe Libya. Vbene evba ni khọ sẹ na, vbene ọ rhie akọn sẹ na, ne imẹ ya lẹ gbe Libya rrie ẹvbo ebo. Ne iye mwẹ na rẹn wẹ mẹ vbe ẹzẹ ma lẹ ẹvbo egbe. I la ẹzẹ, I khuẹ vbe ẹzẹ, I wu emwi rhọkpa vbe ẹzẹ, mẹ vbe sa mwẹ vbe ẹzẹ, rhunmwuda I mwẹ emwi ne I ye ẹzẹ ya ru. Iye mwẹ, ọ nọ vbene imẹ do fi ẹzẹ gberra a rrie ẹvbo ebo. Ya ya rrie ẹvbo ebo ẹ. Rhunmwuda, erha mwẹ tama mwẹ sẹrriọ, ọ khian wu wẹ, kemwikemwi na sunu, ne I ghẹ sikẹ ẹzẹ, ne I ghẹ khuẹ vbe ẹzẹ, a ma vbe te khian fi ẹzẹ gberra. Ọre rhunmwuda vbene I ya rre nọ, ẹzẹ ma vbe gbe mwẹ, emwi ne ọ ya mwẹ lẹ ẹzẹ evba ni khian lakpa. Ẹtẹrẹ gberra mwẹ ya tama, ọ khian vbe wu, ọ na vbe ya bu mwẹ ude. Iye mwẹ vbe rẹn sẹ vberriọ, ọ na tama imẹ, ne imẹ do mu egbe gbe Libya ni do a rrie ẹvbo ebo. Vbe a ya ru wa? Vbe uwẹ na ya na, wẹ tama iye. I tama ẹre vbe iyo, I wa tama ẹre vbe iyo. I vbe tama ẹre vbe ọ gha ro ni do mu egbe ẹvbo ebo ni a rrie ẹvbo ebo, ọ ma ya yo, sokpan ọkpa nọ. Ọ mu uwẹ lele mwẹ. Ọ mu uwẹ lele mwẹ, rhunmwuda kene u rhie a ye, erriọ evba ni yo ni a ye. Kevbe wẹ mẹ vbe lotọ, I lotọ. Okẹ o, ẹ khian la, ọ gha wẹ vberriọ, ẹ wa la ẹrọ ya yo. Ọ na wẹ vberriọ, emwi mẹ ke ni rrie. Ovbi mwẹ ne Mọsa. Ogbọngbọn mwẹ, eliboku ne ọ khọkhọ ne uwẹ. Wẹ mẹ wẹ gbe. Kẹi, vbene uwẹ wa vbe ru, vbene u vbe ru na, u ma ru sẹ ni, ẹ i mẹ wa do ye. Mẹ vbe ẹtin vbe si uwẹ a nọ rhọkpa. I ma ho ni sẹ wẹ, ya sẹ wẹ, wa khuo ne okhuo, wẹ do rhie wẹ la, wẹ do rhie okhuo vbe la wa. I ma ho ni sẹ wẹ. I he tin, emwi ne iran ẹtin ru. Mẹ wa mama vbe ekhọe na wẹ, I ho ne I ya khuan igho ni do a mwẹ igho. Imẹ ke do rhie igho wa zẹ vba mẹ. I bọ obọ mwẹ. So that iye mwẹ ti do a ikpanke ma, iye mwẹ ti do a gu wẹ guan. Ẹ ti do at least, u rẹn uwu ọdafẹn ye, ọna ọ werriẹ mwẹ. Wa vbe iye mwẹ hẹn gba do a sinmwi iko na do a le evbare. Ọsẹbu, la wo wo ẹse mwẹ. Awa. A gha rria na. Ẹ te isi uwẹ ne ọ rhọkpa. Sẹ ne ọ ni ya khuan igho. Ide mi a vbe a khẹ mẹ nẹ. Ee, wa die. Kọ. Kọ. U ma di ugbo. Emwa eso te ta ban wẹ ọtẹn mwẹ boyfriend iran o. I, wa ghe transformation, wa i sunu baba na? A gbunugbu wẹ nọ, e girlfriend wẹ khian. Ẹ o, ẹ girlfriend mwẹ vberriọ. I build relationship ma, I build. Upcoming girlfriend mwẹ nọ, ẹghẹ a sẹ. Upcoming? Ẹ, uwu orhiọn mwẹ friend wẹ yi. O boyfriend mẹ vberriọ. Uwu orhiọn mwẹ. Ẹ o, mẹ na wa ọghe ọmwa agbọn hin, I na wa miẹn wẹ na wẹ ne I mu wẹ dede, mẹ ghe ta wa lala wa o. A wa vbe ma wa special dog. Ẹ o, wa mudia o. Don wa welcome by me. Mẹ wa khian mu ẹ. Ẹ o, ẹ tọ mu wẹ. Ifa. Edi ma te gbọn egbe friendship. Egbe ma họ. Vbene I bọ mwẹ ne ọ kẹkẹ godo, na ti de lala wọn. La wo lele, la lele ọtẹn kọ. La, ya ti bọ mwẹ khian. Yi? Wa ghi yan na ko, u wa ya mwẹ dẹ. Ọtẹn mwẹ ya lele, rhunmwuda ọ ma rhie wẹ ye owa. Mudia hẹrẹ, ọtẹn na ka rre. Uwẹ. Ọsẹbun wa ha. Ta yan mwẹ ta ne ọ te fua unu ẹban. Uwẹ. U rrie Ghana. Ẹ, mudia. Ọsẹ wẹ rrie Ghana. Wẹ khian kpa si mẹ a rrie Ghana. Vbe emwi bi mẹ na tama mẹ ne I do mu egbe wẹ bo. I na vbe ya wẹ bo rhunmwuda wẹ. Hey! Iye, I wa fo. I wa fo. U khian tama mwẹ u rrie Ghana. U gbe mwẹ. U gbe mwẹ, I wu. Eo! Okay, de ne erha mwẹ na wẹ mẹ na te understand na. Iye. Huh? Europe vbe Ghana ọkpa nọ wa. Hey! Iye o, iye o, eni wu mwẹ o, iye, ọsẹ eni wu mwẹ, ọsẹ eni wẹ tama mẹ a, eni wẹ tama mẹ a, wẹ ma yan ẹtin Ghana na mu mẹ vbe ọ khian, khian rrọọ ya sota. Ẹ ti miẹn asi wẹ rẹ ya ọzọ igho ya khuan. Wa ya ọzọ. Okay, imẹ na sẹ Ghana ba nian, Osanobua do, I wa dọlọ yọ ọkpa gbe ifun mẹ, ne I ya fẹ fi werriẹ. I wẹ ne uwa dee. Vbe ọ ma ye vbe ẹvbo ebo nian, Ghana ti khuan ighẹ vbe ẹdẹ ọkpa ya sẹ evba. Vbe ẹvbo ebo, ukpo ma gba nian, ẹ ti miẹn ighẹ. Wa ya ru vbe Ghana. Okay, I khama. The company ni mu gba Ghana nọ na, a winna. Ghana ni iran na rhie ye ọmwa ya zigho. Iran ya zigho vbe Ghana. Wo, ikpa. U ghẹ ke Ghana vbe na mẹ khian do ya zigho. Iyo, erriọ uvẹ o, iwu. Oghe na ya fẹ sẹ nian. Iye. Ena ya fẹ sẹ nian. Iye. Iye. Ọsẹ. Wa pass mẹ. U rrie Ghana. U rrie Ghana. Ọna gba. Ọna gba. Ọna gba rhunmwuda u mwẹ ke ne u rrie. U mwẹ ke ne u rrie. Awua. Awua. Ọni ẹ ti sunu. U mwẹ ke ne u rrie. I kue. I kue. U mwẹ ke ne u rrie. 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 You try no understand. Gu mwẹ ko explain na. Ya explain no wa understand. Ẹ na van nọ yi. U mwẹ emwi ne u khian tama mwẹ. Iye, iye. A ya sẹ Ghana bọ kpala gbe before you know it, I wẹ ne uwa dee. Iye, ne I ghi miẹn wẹ sẹ. Ukpa, ukpa. Ikhuo Ghana miẹn vbe ọdọ. Ukpa. Ah, ọsẹ wa na, ọ mwẹ vberriọ na, ẹ. Ọsẹ vbene I wẹ mwẹ wẹ sẹ. Ọsẹ vbene I wẹ mwẹ wẹ sẹ. Vbene I wẹ mwẹ wẹ sẹ ọsẹ. U khian kpa sẹ vbe a rrie Ghana. Wẹ ghẹ kpa rrie Ghana, ẹ. Ya live here. Try no understand, la wo. Ẹ ti a sẹ wẹ, ye ti sẹ wẹ a. Kpa sẹ vbe a. Ye ti sẹ wẹ a. Emwi ne ima he sota yo ne ya khuan ye otọ. Ya ma ke gbe okhan na khuan ẹ, ọ lọghọ. Isẹ wẹ a ye. Ah, we try we understand. Isẹ wẹ a ye. Ẹ ya dọ wọn ya gualọ otọ. Okay, wẹ ma trust mẹ nẹ. Iwẹ Ghana vbe wa yọ, I ghi miẹn wẹ wa kpa nẹ la yo na. Owiẹ, owiẹ a tuo ne ọmọ khuẹ ne ovbi mwẹ, eke ne u rhirhi a ye, eke ne u rhirhi a ye ovbi mwẹ, ewẹn na ni ya koko wẹ, ẹko na ni ya mu wẹ, ukegbe na ni mu wẹ yi, obọ ni ya khuọ wẹ. Okhian na gbe, okhian na mu vbe mwẹ. Emwi ne agbọn a ma ruẹ egbe ke ne u rhirhi gha ye vbe mwẹ. Ẹdẹ ne ogie uwu gualọ evbare, u ladian dẹrriọ, gie uwu miẹn wẹ ya rri evbare vbe mwẹ. Wa ye ọmọmọ a yi igho ma, ikhuo egbe ma ke ne u rhirhi gha ye, ma ma gbọgbọ ẹre evba. Odẹ wẹ ọ sala. Owiẹ ne ovbi mwẹ, ọ ba sẹ ọ ba va, ẹgie ọmọ, ẹgie ovbi mwẹ khian na gbe, ẹgie khian na mu, ke ne u rhirhi gha ye, u la wo. Agbọn vbe gie ọmọ egbe ẹvbo ebo, ẹ na vbe mu owiẹ ne ovbi mwẹ, ẹ na vbe gie ẹe. Rọmẹ na do rhie mwẹ ye usẹ na ne sẹlẹkẹ ne I ye na rre, ukpọn gba mwẹ kun nẹ, ọ ghi mwẹ ye fi ẹtẹ. Na, ne imẹ na do vbe evbare ma ni wa mwẹ na vbe, a vbe do a tie mwẹ iye, iye akate, la wo wo. Emọ ya fẹfẹfẹ ne ọ ghi lẹ ẹgbo ni ya fẹfẹfẹ, gie iran sẹ odọ vbene ọ ma, ẹgie a miẹn ne ọ gu, ẹgie a miẹn ne ọ khuọnmwi vbọ. Erhunmwu ne I na ro wiẹ ghe ovbi mwẹ, ẹ i vbe na ne emọ ya ne ọ ghi rre ẹgbẹe Libya ne ghi, emọ ya ne ọ ghi rre isi, ẹ i na ne iran o. Lahọ, asọn ma bu iran va bun, ọ ba sẹ ọ ba van, wa la wo wo. Wa ye vbe owiẹ ne ovbi mwẹ ya le ekhue, eke ne ọ rhirhi gha ye. Orhu mwẹ ne I do rhie gie ọ ba sẹ ọ ba van na khin, ne ọ la ne ọ su owiẹ ne ovbi mwẹ khian, vbene owieva sẹ odẹ. Wẹ do khama mwẹ wẹ, zẹ vbe okhian ne I ka khama ruẹ nẹ, uzọla ne kherhe ne ọ dee na, ọse mwẹ ne I ru ima ekpa. Wẹ na Sunday. So, a wẹ Saturday. Uzọla ha la vbe akhuẹ. Ẹhẹn. Wẹ ma kpa. A wẹ do khama. Sẹ ẹdẹ Friday. Ọ na rre lẹ wẹ sẹ. Ye vbe ọghe Imade. Na gua ru ẹdẹ vbe arọ na rhie unu. Ọ na, ọ na, mẹ de ye lele owa. Ẹdẹ Orisagbe, owẹn ne ọ rrie oku, owẹn ne ọ koko ude. Asọn mwẹ rhirhi ne u ghe ọtẹn, orhunmwu mwẹ ne I rhie gu uwa na khin, wa gia gbe mwẹ, wa gia mu mwẹ, ne ọ sua obọ khokho, isagiẹn ọ ya sa. Ya sẹ owa. Okay. Ya sẹ owa. Okay. Emwi ye mwẹ dia khọ mwẹ nẹ, I zẹgẹ ya vbe rae. Then we lead now 2-1. Na vbe rre nọ mẹ na gba 2-2. Ọ ma. Ya sẹ. Ọ ma. All right, okay. Bye bye. Oye. Oye. Oye se. Ọba ma. Yo. Mi ya ye. So, we so wari. Ya sẹ owa. Okay, okay, okay. I na wọ kpẹ ni mi ọtuẹn sẹ. Ọ i vbe rhie ovbi ẹre kherhe ni mẹ ya mẹ kan. Ẹ ma ta nọ. Ẹ ra ra do travel. I, ovbi ẹ travel? Ọ rrie Ẹdo. Ovbi ma vbe sita ma mẹ. Ẹ mọ, vbene ọtẹn mwẹ nọ dia ya gi vberriọ nọ. Ama, I na kpẹ, ọ i wa rhie ovbi ẹre kherhe ni mẹ ya okan. Ẹ ma ta nọ. Ah, ovbi ẹ. Ọre, ovbi wẹ, iwẹ do. Wẹ nọ cha nọ miẹn. Wa tọ. Ogheghe, ogheghe. Ẹhẹn. Ọse vbo? Ọse rre owa, imẹ da fa owa ẹre na. Okay. Ọse! Ọse! Agbelokpia! Ọgba mẹ fa ọgba kpa vbọ. Ọse, ọse. Ọni sẹ ne ọse. I miẹn ogheghe vbe odẹ ban. Okay, irẹn da wa kpa na. Ọ da kpa na, I ma rẹn kede. Ọ gha ban. Ene nọ wẹ, ọtiọnrẹn vbe ori. Ọtiọnrẹn, owiẹ. Owiẹ, ọse ima. Ọ wọ rrie Ẹdo. Ẹ na wẹ, ọ ma te ta wẹ irẹn rrie Ẹdo. Ah, ọ wẹ rrie. Ọ ghe ne my brother. Wẹ rrie Ẹdo. Vbene ima wẹ wa guan na. Ovbi wa kpe odẹ kpo agha khian vbe egbe Kanu. Hey, eye! Ovbi rre Libya nia. Ovbi rre Libya? Eya. Avbe ta fọ wa vbọ. Iye ovbi o. Ọ gha rre ne Arab khian do gha zẹ. Ovbi ma vbe tama mwẹ. Yẹn ma khama mẹ, ogheghe ọ khama mẹ. A ni kia na gu ọmwa gu ọtẹn mwẹ ghẹ, do wu yan wẹ a fọfua. Ovbi eva gue. Ovbi eva gue. Ọ vbe tama mwẹ nian, ẹ vbe rhie aro emwi. A kia na gu ọmwa gu, Osanobua wẹ so wa rre. Iye mu na kpa mẹ ni ẹko awo wa la do deba na mẹ na rere fo. Ede, wo wẹ ni. Ye la, vbe. Wo wa je. Ẹ o, e na ya rọnmwẹ egbe, ma ya rọnmwẹ egbe. Emwi gbigbe ne sunu vbe uwa. Ah, la wo. Ẹ o, emwi ya rọnmwẹ egbe, I ma rhie lele egbe, ọ si na ta. Ọ miẹn ọna vbọ, ebe ne a ma nẹ, wa sẹ odọ ne ovbi nọ lẹga obọ. Iran, ovbi iran lẹga obọ. Ọnọna, wa zọ ẹre o, ogbogbo ya ne erhunmwu ne egbe. Wọn? Ne ọ gualọ sẹ obọ o. Uwẹ ọtuẹn, ichọchọ yo, a na mwẹ ne ose nọ, ọ na mwẹ. Ee, iye mwẹ, ọ rhie ebo nọ, ọ na rhie ebo nọ, ọ rhie ebo nọ, ma ho ne ọ na mwẹ, ẹna ko ye wẹ ladian. Bros. Yeri na sẹ na. Kọ ima, kọ ye, kọ ima, kọ ye. Ma wẹ vbe de ma te bu wẹ de. Ẹ nọ khin wa. Ẹ, rhunmwuda ọre mwẹ. Ọnii ẹzọ ima ya wu iyobọ nẹ. Ọtẹn mwẹ nọ, I wu iyobọ ne emwa ni bun nẹ, so ọnii problem. Brother, la wo wẹ yọ mwẹ egbe, la wo wẹ sẹtin zẹ egbe, amọ ni emwi ne ọ gbe viẹ. Oya khama nọ. Egbe ma khuọ mwẹ. Mu ẹkpo mwẹ mu do arivwo. Emwi ya te bọ na, papa. Brother, jovare. Asegbo amwẹ. Brother, o, nu yi ke ya zigho, ẹ zigho. Wa le ru mẹ ọni ọkpa vbọ. Ee, ya le ru ya wa we fasting. Brother, wa gba, brother o. Fiẹre, fiẹre. Vbene a khuẹn emwi na nẹ, ivie na rhọkpa ẹmwẹ sa. Ivie ne ẹmwẹ ye obọ ọkpa nẹ, ọ khian te rhie ne ima vbe uwẹ. Wẹ ghe, wẹ wẹ mwẹ wẹ, ya tie ruẹ emwikemwi ne a miẹn wẹ u ghọghọ. Sokpan ọkpa nọ, u khian na, te ọ ke ne a khian lahọ. Ivie gba na ye na lahọ. Ọsẹ, ya gha na erhunmwu nuẹn. Lahọ, u gha ghe otọ rhie owẹ yi. Lahọ. Emwi ya ma, Osa wẹ nuẹn. Ọ ma, uwẹ vbe wẹ vbe wẹ, kevbe wẹ, ẹfe iyeke gbe mwẹ, ẹse emwi a he lele okhuo vbe, u gha sẹ emwi a he, irẹn te wu, irẹn te wu ọsẹ, ọsẹ. sunu ba ti. Aigbe. Aigbe. Wa ru. Wa gualọ wẹ lele ya si, vbọ sunu? I wa rre dian, emwi rhọkpa. Wẹ yayi. Te u ya rrie evbare gan nẹ. Evbare? Iwinna evbare mẹ ye na. Ah, u ma rrie evbare ne ovbi Adesẹ. De ne iwinna evbare mẹ ye na. Avbe ọse mwẹ ya fẹ, ya wa kpa sẹ mwẹ. Ovbi ẹre dẹrọ, wa vbe kpa, wa vbe ghe ọse. Ha! Aigbe. Gbe ọmọmọ wẹ hin. Eh? Ọmọmọ khian, a rẹn na biọ. Wẹ mẹ wẹ ọse eva gha khian, ọkpa kọn nọkpa. Levba sẹ evba, ẹ i khama egbe vbe a gha rrie Italy. Ẹghẹ ne a i vbe ye na ne boys na ye Ghana, ẹ i khama egbe vbe a gha rrie Ghana, ọnii wẹ so yi. La wẹ ne u mu fua, do wẹ vbe travel, wẹ koko igho ne uwẹ vbe ya travel, wẹ vbe khama ọmwa rhọkpa, ẹ vbe khama imẹ, wẹ ke travel. 'Cause a i nọ, a i nọ ọse ọmwa. U sẹtin understand. U sẹtin understand. Ma kugbe, ma vbe iran na kugbe. Ma kugbe, wẹ mẹ vbe ya fẹ a. Ah, vbene a miẹn wẹ iran wa, iran na do a mu ẹmwẹ lẹre, mẹ ọ ye na miẹn mu azẹn ne ọ gha kpokpo iran. Ọni sẹ, ọdọ mwa vbe tota ye ru owa, ọ na, iran lo vbe ke egbe before the next morning nọ kpakpa nẹ. Wẹ ya, wẹ nọ rhie mẹ họe. Ọni sẹ o, ẹ do ya rrie evbare. Ọtẹn nọ gha. Come and eat your food. Wa le. Ema le. Ema. Ẹyẹn ma mu ye. Iye wa like ẹyẹn. Pepper dem gang. Ọmọ ẹ. Imọto nọ na, na reverse ni. Eo! Eruje. Wọ wa rre owa vbe ota na na. Imọto wẹ la reverse mẹ vbe ore. Ọ wẹ ne I gha rre owa. Lare, de nọ wẹ, ọ sunu da wẹ. Ọ wẹ mẹ nọ ta. Ẹ o, lare tu wẹ amwa na. Sigwo, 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 wa do gu mwẹ ghọghọ, imẹ amwa. Sẹ vbe iye dima, ọkhọrọ muẹn nẹ. A ma kọnọ yi. Vbe okhuo tama nọ mẹ. Ẹ gu unu mẹ. Unu gba khian wẹ emwi mẹ vbe ẹvbo na. A ma kọnọ. Osebunu. Ẹhẹn. Ọ wa ma vbe agbọn. Iran ni zẹ ebe wẹ good of you. I, Osebun ọ mu ẹko nuẹn. Ọ wa ma ọ tọ ekẹn nọ ye. Ugbẹn vbe I miẹn ne avbe Osebun mu ẹko nuẹn nian, ọ i rre owa nian, ọ la ẹgbẹe ẹvbo ne ọ rhie vbe odọ. U wa lele emwa ne u bu ye. U ya khama iye wẹ Osebun, ọ si wẹ okhuọn ladian, ọ ke kpa. Wẹ vbe ni khae? Ah, iye na ghi lele ayen. Ih, vbene I ta sẹ, u yo fi obọ ye uwu egbe. Vbe obọ Osebun. Abiọmọ ne a wọn ma yo gia vbiẹ. Ọ ma ye ya ya bu. Titọ mẹ ni ẹmwa nọ. Abuerude, ye ru gbo fian ma. Heu! Uyinmwẹ, ẹgiẹ. Koyọ. Brother. Ẹ mẹ nọ, tama ẹwu mẹ tobọ mọ rre. Mẹ a ghẹ ọkhọkhọ ni o. Tama ẹwu mẹ. Okay. Kọtẹ. Yo. Owẹ. Ojo. Ah. Ne uwẹ na wa rhie obọ mẹ vbe na, e ya kue ma yi. E ya wa ma yi. Levba sẹ evba rere miẹn ọfiotọ vbe avan. A vbe miẹn ọfiotọ gbẹn so wa khuẹ fua wo. Bẹghe. Do ghe na wẹ mẹ ọkpa wa rre owa. I do agba omiọn, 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 vba ni na wa. Ọmwa ọkpa gha ikpẹgbe vbe owa gbẹn so wẹ ọkpa do, wẹ ọkpa rre owa. A do a zi odan. Ẹmwata gbe. Ẹna wẹ ma ni wa vbe kuse dian. Ena wẹ ne ovbi ẹvbo ose ya. Travel, ẹwẹ na wẹ do mi mẹ vbe na, irẹn wẹ u carry. U dẹdẹ carry owa vbe yeye. Ẹ vbe, ẹ ọni. A vbe na vbe ghẹ ẹre nọ. Vbe ghẹ ẹre. Ọ ma ghẹ. Ẹ o, mudia nẹ o. Ovbi ẹvbo ose te iran gele wa kpa vberriọ. Ẹ o, iran eva na, iran gele wa kpa, iran ma vbe tama mwẹ wẹ ghe emwi ọkpa. I kha ẹre, I kha ẹre na, rhunmwuda iran na kpa na. Ẹ wẹ na i yi mẹ rre vbe ẹdẹ na. Ọ ma ghẹ. Ọse ma vbe wẹ ye hin. Ẹ wẹ ima ke miẹn egbe. Ọ lọghọ. Iran na i travel na nian, ẹ wẹ na i vbe do miẹn mẹ vbe na. Ẹ o, ne ọ sẹ ne mobọ wa rrie owa wẹ. Anytime na wa sẹ emwa na, erha must ru ẹbọ ne ọmwa. Ẹ, o, wẹ, a must ghe emwi ne ọmwa ni. Ẹ, wẹ rhie aro kẹ ma. Ne ya fi egbe ua, wa fi egbe ua, you die throway. Ọ siẹ. Ọ siẹ. I wa mu ọkhọ kherhe ye akabọ ban. Ọnọna ye rẹn na, tai, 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 tai. Ya gba ya, ya win ga yi. Ọkhọ. Iri ọghe ogun. Owa, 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 ẹni ma ya wo ogun. Nẹ, ne iye Osazuwa mu mẹ mwẹ. Ẹ nọ. Obọ ya te gbe na, ọ te gbe wa. Okay, nọ, wa ya wo ogun nọ. Ye, la wo wo, ero ma de ro wa. Ni tugbe ọkutọ ba ime, ẹ mẹ ta, ẹ mẹ ta na. Ma ni response. Mẹ nọ la. Ye, la wo wo, ẹ gui o. Ọse bu ọ ya mẹ rre. Ọse bu ẹ rre owa? Irẹn rre owa, mẹ du mẹ ne ba ghẹ ne u ghi mẹ ne I ya tie ẹre, la wo wo, ye ne u gu ẹre. E telephone mwẹ rhie. Ma ye ẹmwẹ. Ye tu miẹn uwu ma de yan, ọ rhie enu ọ vbe ye. Telephone mwẹ rhie. Ọ ma ye, la wo wo, ọ gha tie wẹ. Gie emwa na do tie mwẹ, ne imẹ ke na gu ẹre guan, la wo wo ye la. Ya ye emwi rhọkpa. Ye, iran mwa. Ah? Iran mwa sẹ. Uhan mwa. Ọna ẹ, oreghe. Mẹ nọ ye, mẹ nọ oreghe. Oreghe, ma, oreghe na tie wẹ ne u ma, emwi na ya kha. Mẹ nọ ye, oreghe nọ. Oreghe, ẹ i vbe na ma. A tie wẹ. I, u ma họn wẹ, o mwẹ ọ rhie ehe ya khu igho rre. Ọ na wa lẹ a dee. Wẹ, u do kha wẹ, ughanghan, ughangan. Igho ne imẹ ya gu ọdọ ni, ima ye gu ma te do imẹ ne ma rhie evbare, ẹ nọ. Ẹ wọ wa rre, ne ọ do kha ughangan, ughangan. Dọghan na. Ẹ o, wẹ ne I ya go tie, asọn, afa. Oghe, oghe, yo mu ne, mu ne, mu ne, sikpo oghe fukpẹ ye. Yo. Anyway, ovbi aro owa. De na ọmọ ko nuẹn, ughangan. Hi? Oghe, wẹ ni bi kikpa ya fẹ, mu osiba ni gai. Ah, ye. Wẹ ne otọ, iran ba lu ẹre yeke. Iran ba lu ẹre. U do kha wẹ, ughangan na, ughangan, ughangan. Dale, dale ko wẹ na yu ẹ. Ẹ wẹ mẹ. Uwa! Nọ ne ya khuọ vbe ne ọ ye odọ ni. Ughangan. Ne ọ kẹkẹ ua na, wẹ ne ọ kẹkẹ yo ẹre na. Iye agoto asọ agoto ya fa. Ovbi ẹre owa. Yẹ na ọmọ na ko nuẹn. Yẹ na ọmọ na ko nuẹn. Ughangan. Ma bule. Ẹvbo bun ko dede. Ai wa ọ wẹ ughangan. Ai wẹ yan. Wẹ ma dee. Wẹ ma dee. Je. Je mẹ. Uwẹ nọ khian, wa vbe kide. I gha rhie emwi vbe ubi oko wa. Wẹ ma dee. Ma. Ẹgun mwẹ miẹn wẹ, etẹn ni phone number, ọghe ovbi iyuẹ, ọghe Ọsẹbun. Ẹgun mwẹ rhie nẹ, ọmwa rhọkpa rhọkpa rhọkpa. Iya. Ọnii vbe de mu. Ya si gba vbe fi ẹre ne ima ma ni, ẹ rhie ne iran. Ya sẹ egbe vbe iran tie ẹre, oreghe ke iye, ẹ rhie ne iran, ẹ rhie ne kọmwa kọmwa. Ẹ rhie ne kọmwa kọmwa. Telephone number ruẹ, ọse. Ọni wẹ ba ti mẹ ba. Ẹ. Iwinna number I wa vbe nọ, gia ba gie owo na. I tama ruẹ nẹ. Ẹ rhie ne ọmwa rhọkpa rhọkpa. Kọmwa kọmwa rhie ne ọmwa rhọkpa rhọkpa. Ọma, ọma, iyo, iyo, iyo. Ẹ wẹ tama ruẹ. Ọmwa ọse bu ikede ne I ya miẹn iye, ne a ya tama iye vbe ovbi ẹre na mwẹ ko ovbi ọmwa ne ovbi ẹre, ọmwa ovbi ẹre ọ yan mọ. Ọ vbe rhie wẹ egbe fi owẹ la, ọ wẹ iye ọmwa ovbi ẹre ọ yan mọ o. Iye ọse bu wẹ ovbi ẹre ọ yan mọ. Ma miẹn vbe tama wẹ ke do a de na vbe ivbi egbe. Kieke vbe a ni rre, uwẹ hẹ orhu gbẹn. Ma bẹghe nian ghẹ, a si ovbi ọkhọ rhurhu rre, ọ rhurhu iran wa ni iran yi. Ghe mwẹ ni, ghe mwẹ ni, ghe wẹ nian. Ẹ i viẹ. Ẹ i viẹ. Ẹ vbe ya ye ẹzọ ta. Ba wa miẹn wẹ ọ ma he khian buan na. A wa fẹko wa mu do otọ. Ọ wa imẹ shi piọn ẹn ladian. Ọ wa piọn egbe wa fu wẹ rre. Ah? Ẹ. Ne I ya gbako na yi. Ọ wa mu ẹn. Akhua. Akhua ye idanwọn. Mu ẹn. Idanwọn. Idanwọn. Ẹgui. Ọmọ na ọ yi mẹ vbe ọse bu kugbe. Ẹgui vbe. Ọmọ na ku vbe kugbe ye imu ẹre. Ya ọmọ ya ọse bu agui. Ẹgui vbe ẹghẹ ọsọnọ wẹ. Ọmọ gọ vbe. Ọmọ gọ o. Ọvbokhan. Ọse bu ne ọ ghẹ ni ghi ye o. Vbọ ye? Vbọ ye na? Wẹ i ye? Wa rre owa. Wẹ mẹ emwi ne ọ sunu ẹvbo na? Ọ sunu. Oghe ọmwa. Iye, ẹ mu ẹko nẹ. Ọ wa tie ẹre, Ọsebun. Ọkpa rrie Ẹdo, ọ mu ẹko ye obọ, ọ rre owa. Iye mẹ. Ọrẹ, iye Ọsebun wẹ ne oghe ilẹ yan owa. Iye. Wẹ mẹ miẹn emwi, wa jọ ne ya ya wẹ. Ya wa yo. Ijo nẹ. A wẹ ne u sẹ evba. Ya wa yo. Iye mẹ gie mwẹ, gie ko sẹ evba. Yebọ ya tie ma koko a khian. Ya khian, ya ye.